Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 24, bersikulo 33. Agiddaka, maturogka latta. Agdalikepkepka ken aginanaka. Ngem bayat ti pannaturogmo, dumteng kenka ti kinapanglaw a kas iti idadateng ti siaarmas a mannanakaw. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kunak man no umayda tatang ken nanangmo, kunak nga umaydak tulongan nga agbalkot iti suman. Matmaturogda met itay a pinanawak, Lola. Matmaturog. Ket no inyunay-unayko ken nanangmo, adu ti balkotenmi a suman. Ipameriendatayo no agpalualotayo inton bigat. Apay nga agpalualokayo, Lola? Ilagipmi daydi nanang ken tatangko, apok. Lagip? Apay, no saankayo nga agpalualo, saanyo idan a malagip, Lola? Ay na, apok. Saanmo a maawatan ti kayatko a sawen. Ti lagip ket agpalualo para iti natay. Agpalualo, kunayo a, Lola. Saan nga ilagip. Malagipyo latta met ngamin ida. Uray saankayo nga agpalualo. Nay, apay, ayan ngay dagiti annakmo? Maymaysa met dita nga agibalbalkot iti suman. Nakaturogda kano met, kuna ti anakda. Ania? Ay, unay la ket dagidiayen nga agasawan. Diay la ket laingda a maturogen. Isu a nagdadakkel ti tianda. Bareng a no umayda madamdama. Ammoda met nga adu ti balkotek. Awan lat ammokon. Dida katulongan iti trabaho. Ngem umayda la tumulong a mangan. Daydiay laeng ti paglainganda. Ti aglamut. Dimo met ngarud ida mabalin a paritan nga aglamut. Makan ngarud. Uray nalaingda nga aglamut, no nagagetda koma met a tumulong. Nabsogda la ngaruden. Agbalkotda pay iti yawidda. Ania ngay ngarud? Makan ngarud. Ay, isu nga abusuendaka, ta pampanuynuyam ida. Kaririingyo kadi pay? Sapsapulennakayo ni Lola. Ta apay kano? Intedna koma kenkan a no adda man itedna. Imbagana kano kadakayo nga inkay tulongan nga agbalkot iti suman. Ngem apay a dikay napan? Nagadu a kaarruba dita a pagpatulonganda nga agbalkot. Ania ngay ti kayat dagita a kaarruba? Mangan laeng? Kasta met ti kuna ni Lolo kadakayo ken ni Tatang. Nalaingkayo kano laeng nga aglamut ken agbalkot iti yawidyo. Ania ngay ngarud? No adda mabati di balkoten, alangan a dagiti sabali a tao ti mairanod. Iselselko pay laeng ay iti buksitko. Isu kano a nagdadakkel ti buksityo ken ni Tatang, ta kastakayo kano. Taraknen ti tian tapno kanayon a nasalun-at a mabigatan. Malemen, ngem dimo pay nailuto dayta suman, Manang. Kasano, ket agmaymaysaak met a nagbalkot. Ayan ngay da Celine ken lakayna? Diak man ammo. Umaydanto a no pannangan. Ay, ammok la koma nga awan kaduam. Ta saanak koman a napan naglako idiay tiendaan. Adda kadi napan naglako iti natnateng idiay balayyo? Ay, wen a. Napanko metten inlako idiay tiendaan. Ala ngarud. Tulongannak la bassiten iti panagbalkotko. Ay, apay met dagidiay nga agassawa, ta saan pay a mapangnamnamaan no adda trabaho. Nasaomon, adingko. Nalaingda laeng no panaglamut. Manang, ikkam ngamin ida iti pagnakmanda. Nataengandan, ngem awan pay manaknakemda. Apay a maymaysa manen a simmungad, apok? Ayan da tatangmo? Ket masapa ti palualo, ta adda papanan dagiti tattao. Adu ita ti trabaho idiay talon. Nakaturogda pay met itay pimmanawak, Lolo. Manen? Ay, dimo pay la binuyatan ida iti nalamiis a danum tapno mariingda. Bawetendak a. Ay na, apok. Dimo tultuladen ti kinasadutda, wen? Urayentayo kadi ida, sakbay nga aglualo, Lolo? Ay, saanen. Saan nga isuda ti pangtaktak iti adu a tao. Ala, umunegkan, apok. Ta irugitayon ti aglualo. Itay pay diay mangidaulo iti lualo. Wen, Lolo. Bumangonka ditan. Inta idiay ayan da Nanang. Ita diay palualoda. Damdamanton. Nasapa pay. Ngem imbagada nga isapsapada kano ti lualo ta panagtatalon. Masapa dagiti tattao a mapan iti talonda. Intanto la manganen a iti suman no malpas ti lualo. Sabagay, adu kano ket ti inaramid ni Nanang a suman. Saan la a sangalabba. Met la gayam. Sigurado, immunan idiay ti anakta. Ania pay ngay? Ken no kasla kawitan daydiay, nagsapa nga agriing. Umayka ketdi, maturogta pay. Mapantanto inton al-aldaw. Nagadu a tao, Lolo. Maibussa met ti suman. Ay na, apok. Imbagen diay maibus ngem ti mabangles. Awan pay da Tatang ken Nanang, Lolo. Ay, saanmon a panunoten dagiti awan. Dagiti adda, ti bunongantayo iti kanenda. Bay-am nga uray saan a makaraman ti awan ditoy. Sapay narawet da Tatang ken Nanang iti suman. Uray narawetda, ta awanda met ditoy. Dayta ketdin awan ditoy ti ireserserbaan. Imbag ket ni Lola Donna diay nabatbati ditoy kusina, Lolo. Ay, itedna idiay nangidaulo iti lualo. Ta adayo ti naggapuanna. Kaasi met. Ay, kasta kadi, Lolo? Awanen a, naibusen ti suman. Ania, mapanta kadin idiay ayan da Nanang? Wen a, ta ni, mabisbisinakon. Idiay tanton a mangan iti suman. Ay na, nagimas ket ngatan ti suman nga ikape. Darasem ngarud. Ta uray siak ket mabisinak metten. Ni, addan ti anakmo? Papananyo? Nakarubbuatkayo met? Apay, dika napan idiay balay da apongmo? Apay, dimo kayat ti suman? Nagadu ti tao. Naibus ti suman. Nagawid aminen a tattao idiay. Ne, apay a dika nangyawid iti suman ngay? Ania ngay ti yawidko ket naibusen, Tatang? Ania? Naibusen? Ay, nagrawetda metten no inibusda ti nagadu a suman. Imbagak ken ni Lolo a mangibati iti para kadakayo, ngem kunana met nga pakanen nga umuna dagiti adda. Uray saan kano a mangmangan dagiti awan idiay. Sapay nagbayagen a diak nakaraman iti suman. Nagimas diay sumanda, Nanang. Naggilnet, ken kunada a mayat kano ti pannakalutona. Ay, sayang. Sapay diak pay nakaluto, ta namnamaek ti suman nga ikapeta ita a bigat. Nakabaybayagkayonto met ngamin. Mannaturogkayo ngamin. Aggaokan, ta mabisinakon. Sadino a talon aya ti naggapuam? Iti asideg ti talon ni Bantor. Ay na, nasamsamek amin a tambak ken aglawlaw ti talonna. Nagnaka koma a idiay balayda, ta imbagam kadakuada. Dayta man la siguron agkinkinnepkep ti ar-aramidenda. Ay, no dida gaikan ti aglawlaw ti talonda, ibusen ti marabutay ti pagayda. La ketdi a, no nalinis amin a talon ti dadduma, ket diay laeng talonda ti nasamek, isun ti papanan dagiti marabutit. Sadanto la ammo ti agkuliwaswas, inton madanon ti panagapit, ket awan maapitda. Unay la ket ti laminnan. Nagmayat ti agilad nga agkumot. Nakapasadut ngarud ti rummuar, no kastoy a panagtutudo. Innakto gaikan ti talon, inton sumardengen ti tudo. Wen a, adu pay met a gundaway ti panagkait. Inton kuan, agsakit la ket da tao a matuduan. Sige. Iturog ko man pay. Makaturog-turogak ket. Uray siak met. Naglangmin ngamin. Agkukot ketdi da tao. Makauray ti trabaho idiay talon. Inton aginit a mapan idiay talon. Ay, wen gayam. Inka man ketdi bumulod iti bagas da nanang. Awan iyapuyko inton makariingta. Inton agriingtanton, hustonto nga agsardeng ti tudo. Sino dayta? Ay, Bantor. Ania't ar-aramidem ngay? Dika kadi mapan idiay talonmo? Naggapuak idiay. Naglammin, Tatang. Apay, diyo makita nga agar-arbis? Ay, unayen. Kabutengmo ti arbis? Agkapotika a, tapno saan a pukanen amin dagiti marabutit ti pagaymo. Innakto inton sumardeng ti arbis, Tatang. Wenno saan, inramanyo koma a ginaikan a. Ay, naglalaingamon ngay. Pangalaam ngay iti isaangyo. Ay, unaykan. Innakto kadi. Ay, wen gayam, Tatang. Innakto bumulod iti bagasyo a, ta awan ipakanko kadagiti pinutotko. Ay, salbagka. Saanka nga ikkan iti uray kusing nga irik. Maruamka. Ay, ditakayo man laengen. Suronkon. Pimmanawen. Ay, no masikuranda iti ruot iti talonko, di isuda ti manggaik. Apay a kasla adda kasuronmo, lakay? Ibabaonko ni Bantor a manggaik iti talonda, ta nagsamek. Ibagana ketdin nga iramanko kano a gaikan. Ania? Ay. Imbes nga isu ti tumulong kenka, saan met ta sika pay ti ibaonna? Dayta ngarud ti pakasuronak. Ket dayta la met maturog ti ammoda nga aramiden. Ania ngay ti masakbayanda no kasta laeng ti garawda? Ay, no kasdiayda laeng, ay, awan maapitda inton madanon ti panagaapit. Sapay nagadu ti annakda. Dimo kadi makita a no di pay nakaluto ti inada, ket umay ditoy dagiti ubbingda? Ay, no saanko la ida nga appoko, ibagak koma a saanmo ida nga ilaklak-am iti panaglutom. Nay, apay ngay, naputed-puted metten dagiti pagay. Ay. Dagiti met dadduma, inabbongan ti lanlanut. Ay, dida met dimmakkelen. Ay, sinalbag dagita a lanut. Inabbonganda metten ti pagay. Inabak metten ti ruot dagiti pagay. Apay a dida dimmakkel ket inabunoan pay? Ay, sapay inutangko ti inggatangko iti abono. Irik ti inkarik a pagbayadko no madanon ti panaggagapas. Ania? Inutangmo ti inggatangmo iti abono? Ket pangalaak ngarud iti paggatangko ngay no saanak nga umutang. Ay, kasano ngaruden? Sigurado nga adda umay mangala iti irik inton panaggagapas. Ania ngay ti magapas no kastoy met ti itsura ti pagay? Ay, inabak metten dagiti ruot. Imbag ta nasabatka, kaanakan. Adda kadi yawisyo a pakidayan, Antay? Nabayagen a diak nakidaya. Ania a daya a sasawem? Imbilin ti nakautangam a damagek no kaanoka nga agpagapas. Umayda alaen kano ti irik nga inkarim. Kasano ngay? Ket nagbassit met gayam ti magapas. Pinarigat ti ruot dagiti pagayko, ken inasak dagiti marabutit. Ket no kuna ngamin ni tatangmo a binaybay-am ti pagayyo? Basol ti tudo, Ante. Ay, saanka nga agpabasol. Adda aya met panunot ti tudo. Sika ketdi a mannalon a ti mapabasol. Managbaybay-aka. Kasano ngay no awan pay irik a pagbayadko, Ante? Ania aya ti nagpinirmaanyo nga alaenda kenka no awan ti irikmo? Dagiti kaldingko, Ante. Ay, anusam nga iguyodda dagiti kaldingmo, ta isu met ti inkarim no awan irikmo. Sika met ngamin, no dimo koma binaybay-an ti talonyo, adu koma ti maapitmo ita, ta nalawa ti talonyo. Kasano itan? Awan la ngaruden ti naapit. Pati dingwen, ingguyoddan. Awanen a pulos ti mabati kadata. Sapay adu kano ti masapul dagiti ubing idiay pagadalan. Kasano ngata itan? Awan pay mabalin nga ilako. Ay, kumbet ti buksit no kastoy laeng. Agtuoktayon adi naoras. Mayatto met ti agdalikepkep, ngem tuok met ti itdenna. Masapul nga aggagettan, lakay, tapno saantayo nga agbisin. Ania pay ngay no di kasta, baket? Pudno ti kuna ni Tatang, ti sadut, mabigot. Masapul ti panagsalukag tapno saanka nga agbisin. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Steph Mero, iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.